Ini ya pemirsa, sayapnya. Ini bumbunya, cabe bubuk, cabe keringnya ini, lada, ketumbar, garam, penyedap, sambal Indofood, garam, gula, lada bubuk, dan saus sambal ya. Ini saus sambal Indofood, ini saus sambal Arab, dan ini madu. Tentunya pakai minyak. Kita iris-iris minyak dulu, iris-iris ini ya, biar bumbunya masuk. Sayapnya chicken wing pedas ala dapur Arab. Ya, sudah selesai, kita cuci lagi. Kita tuangkan airnya dengan itu. Ini kita masukkan bumbu, ketumbar sama lada, garam, penyedap, sambal bubuknya. Pedas banget ini.
diamkan kira-kira 15 menit. Maaf, ada yang lupa bawang putih. Masukkan minyak secukupnya ya. Ini ayamnya udah. Chicken wing pedas. Siram. Ada madrinya, ada kita taburin sambalnya. Iya, ini. Sambalnya ini pedas banget. Sisatan pokoknya maknya. Ini ya pemirsa, chicken wingnya siap dihidangkan. Agak gosong ya. Itu sedikit gosong. Anu kecap. Siap dihidangkan.